¿Qué tanto sabes de los leones? A ver si puedes adivinar esto. ¿Qué indica realmente el color oscuro en la melena de un león macho? Correcto, respuesta B. Indica excelente salud, altos niveles de testosterona y mayor fuerza física. Por favor, no olvides dar like y seguirnos para más contenido.